Díomh gach aontaine cuimhín anseo compordach imime chistin. Tá míad ag brúraig trí mí na Márta agus gach ile lá tá míad níos congrach go dtí an cónacht tá an cónacht ag teacht. Fadas bhfuil míad in éireann tám chun fécinn ar an spéir beagáinín beag an ghealach ann agus an planéad Júpiter beag an ghealach agus Júpiter an congrach le chéile. Tá tar éis dí lá lei sin is seo hena féin freisin an ghealach agus na seachtarfóracha a na Pleiades. Beag an spéir das golóir tá Júpiter ann, níl mór an eile ann tá Orion fós ann go bra mór, beag Leo ann ar an taobh eile den spéir trasna an seo leis an 6 corán sin tusach an réadlann Leo. Seo an spéir a gcóir éireann ach chun fécinnt ar an Anailéim chun críochnú suas an ábhar a bhí mar a caint meáil ar sin video hana an video dearnach a bhí oscuilga ar an cinéal seo. Tá míid chun fearra isteach ar an Anailéim ó an Meánchiorcal. So tá ar an freastal ar an Meánchiorcal sin an céadród. Seo congrach go dtí an Meánchiorcal tá beáinín ar taobh tá sé éasca go leor é sin a ceartú. Tá chun cinntiú go bhfuil mar díreach ar an Meánchiorcal chun cinntiú go broch é seo. Ja, díreach é má tá tú ar a nád deirtar ghuiil tú ar a nád has seachas chuig cag mé an cinnta gohfuil na spásanna an áid ceart an seo. Tá mé géir go bheith an anacrín tá cúpla second nó cúpla nóméid ar taobh an Meánchiorcal. Níl sé sin chun chuirteach ar an mórán. A gcóir na Ifrica seo tá na céimeanna na nóméid agus na second sin an slí na brismid sios na céimeanna timpeall an domhan. Má tá tú ag géir go bheith níos crin ná céim tá na nóméid agus na second ann chun é sin a dhéanamh. Ach siolinn a nád díreach i lár an domhan díreach ar an Meánchiorcal. Agus tá an grian ard go leor san spéir go bra ard chun cinntiú go an grian san áit ceart. Tá míid chun an grid seo úsáid arís agus tá míad ábalta eiscint bhfuil an grian beáinín ar taobh den lár má fear míad isteach beáinín níos congrach an seo tá sé bhd níos soléir é sin a eiscint. Ach fós níl míad ar lá an cónacht tá míad fós cúpla lá rimhe sin níos congrach an dar lás fehead an bheith héanú lá tá an grian in nacha le lár an spéir inis agus tá seo an zenith seo an pointe díreach os do ceann. Níl sé seo lár an spéir má tá tú ag caint meáil ar an na puileanna orintanta nóir tá míad ag comhar an spéir úsáid míad na puileanna mar lár agus orintanta úsáidan tú an zenith an pointe atá díreach os do ceann. Siolinn an fetheú lá seo ihe ar lá seo lá an cónacht díreach i lár an lá. Tá spotais an sin mí nóg mé sé sin a cúpla second cá míad taobh siar cúpla nóméid eile sin é dóíoh go clog seach na méid éis dóíoh níl sin nó bonna agus tá an grian beagnach díreach i lár an spéir beagnach. Tá is gom ghfuil sé beagnach seach is díreach an lár mar ghfuil sin an lár tá sé spotta instant spéir is stellarium is sais glitch é seo. Níl sé seo fearrod ó bhfuil san spéir ach sin an lár mar a capan stellarium agus an pointe seo díreach i lár I lína le Greenwich I London díreach ar an Meánchiorcal. Tá an grian beáinín fós ar thaobh an lár. Tá an grian ag clúdú an lár ach níl lár an spéir díreach I lár an grian. Sin ceart go leor. Nuair tá an dam ag cearcalú ag dul timpeall an grian de bhar an sais an lú beáinín atá ag an dam an sais casa sin a bhfuil ag ar axis. Tá an grian beáinín níos éile nó beáinín níos ísle ná díreach san lár ag pointe de friúil den Meánchiorcal. Má raibh simime go déadach tú sais trastal timpeall or bug timpeall an Meánchiorcal an sin agus cinntiú cá bhfuil an pointe ina bhfuil an grian díreach os do ceann ach tá seo congrach go leor. Níl mé géirigh fearra isteach ar an lá ina bhfuil an grian díreach os do ceann an iarnón is irda mar deirtar. Tá mis sé géirigh fearra isteach ar an slí ina bogan an grian ó héh haar an blian agus tá míad tar éis fécinnt ar seo hena féin ó éireann tá tú ábalta an sais crush seo an ihar 8
Sais cosúla iver ocht anna tani nu lemon skate mátá sé casta a taobh ansais symbol sin agor iver nachhfuil éon críoch iver nachhfuil finite mátá tú ag chomh gdí mátá tú ag chomh I gcónaí gan stoppa an iver sin tá an symbol lemon skate agor an rud sin so cosúla an iver a hocht ach a taobh. Mátá míid ag fécinn ar an green an seo. Tá an green ag sais boga ó héamh go héamh den lína seo agus tá an green ag casa beagání. Níl an sais suas agus sias díreach lína tá an green ag tarrant an sais cross seo de iver a hocht. Má tá míid ag fécinn an seo tá an green sais taobh amháin trasna an seo an taobh yes agus má brú míad a raig bog an green gdí an taobh clé beagání agus síos a ríis gotí an pointe san lár sin agor an cónacht bheag sé sin an cónacht san fór agus síos a ríis fós sais an taobh yes trasna gotí an taobh clé beagání agus chuas a ríis. Tá an cross seo anna tani. Níl an green ag boga mórán ó héamh go héamh fad bhfuil sé seo ag tharlú. Tá an green níl an green ag boga in éair. Cadtá ag tharlú ná ghfuil an dain ag boga. Tá míad ag ceorcailú an green ach níl míad ag dul timpeall an green ag ceorcail. Tá míad ag dul timpeall an green ag cro beagáinín de friúil. Cosúla le ceorcail bhfuil beagáinín squished ellipse atá ann seachas fear ceorcail sais ullcro. Dábhrí sin tá pointes an blian ina bhfuil míad ag dul beagáinín níos tapa timpeall an green tá páirteanna don blian ina bhfuil míad ag dul anna tapa nóir tá míad anna congraí an green agus an sin beagáinín níos muile nóir tá míad an taobh eile. Tá páirteanna don blian ina bhfuil míad ag tá míad ag boga idró an green agus tá páirteanna eile don blian ina bhfuil míad ag boga ó an green ó ar pointe is gearra gotí ar pointe is fuide ó an green. Seo an cónacht $2,027 agus tá míad ábalta eiscint an seo go bhfuil an green sais taobh an lár ach níl lár an green díreach I lína le an pointe lár sin a bhfuil ag stellarium agus má tá míad a raibh beagáinín tá an green an sin sais imil an pointe sin an pointe lár. Dábhrí sin tá mis sásta rá $2,027 idir an 20 lá agus an 21 lá beg an green sais ag trasnú an pointe sin díreach san lár. Tá míad cóngrach grí an áit ina bheith an green díreach san lár má tá míad ag náid díreach a lína le Greenwich díreach ar Meánchiorcal ar an dáta seo ach bheoh míad beagáinín níos cóngrach má raibhar beagáinín gotí an taobh cúpla céim timpeall an dain gotí an taobh eile. So sin an sais cro a bhí méid caint mé leir sin seo dearannach an Anailéim tá míad beagáinín rócóngrach gotí an green an sin an sais iver a hocht an cro den iver a hocht nu an cro lemon skate a bhfuil míad ábalta tarrant le an green an seo. Beidir go bheoh sé beagáinín éasca le heiscint Mon raibh nábhar sin. Tom taréis na réaltaí a buint freisin. So sin na réaltaí buinte. So teag míad harnáis an seo se beagáinín níos muile níl sin beagáinín níos fearr. Beagáinín níos lachtúil brúmid siar beagáinín níos mór ríis. Cad míad dul siar cúpla bliana conseacht harnáis go an blion seo ar aon nó so níl sé seo rodonna. Ach tá míad ábalta eiscint an seo bhfuil an green ag trasnú sais ó an taobh yes I dro an taobh clé cosúla sin síos gotí an taobh amháin. So mátá tú ag an Meánchiorcal beg an green ag a pointe is irda ar na cónachtaí seachas ar na greenstadanna beg an green ag a pointe is hasnú is thuig ar na greenstadanna. Sin ceann an fána go bhfuil an sais an blion briste siúas nó tósathe defriúil in áitina defriúil den down. Mátá tusa ar an Meánchiorcal ní chur na greenstadanna stachart mórán níl mórán defriocht idir an seocht I lár saibhre agus lá géire mátá tú díreach ar an Meánchiorcal. Agus dáfrí sin tá cúpla cultúr bhfuil na cónaí ar an Meánchiorcal ná úsáidan an green chun an blion brise suas úsáidan siad an gilach tá beagnach dódiog idir dódiog agus trídiog lán gilach gach ile blian dúin má tá míad ag brise suas an blian le an green ach má tá tú ag éirigh an blian atósa leis an gilach tá tú chun sais beg de miana beagáinín níos fuide
beg siad beganí níos chom a fehanné go le lá seachas tregan nó tro a héan nó fe seach nó fe sé nó péro. So sin anáis éver a hocht a bhfuil an green ag tarint san spéir tá bhab de ecin an sin. Agus an seo i mí a brán tá mí dábal a cumméid a ecin stras an sin. Tá mé chun caiint beganí níos mó meáir an cumméid sin nóir táíd mí a brán. Agus freisin ag caiint meáir mí a brán an sin an 8ú lá, tá mí dábal a ecin go an gilach nua an a congrach gotí an green beg arún gréine an dáta sin mátá tú America agus beg an cumméid trasna an sin ag an céine sin smú tá chuint beganí níos mó meáir sin seo eile I bhí seán eile ach an seo tá míid thnáis fe cethir an feú lá ihe an connacht agus sin sin an green fe sin hinach sin an green tátábal an crón an green ecin sa gubba amach na taobh an sin agus an spotí na gréine ecin freisin agus an spotta sin an glitch sin atá mar part de stellarium. So sin an analemma sin chuna sa fecinn sé mátá tú an Meánchiorcal tá sé bhd níos chom nóir bhí mar ag fécinn an analemma sin ó éan. Bhí an iver a hocht bhí an iver a hocht a bhd níos mó an bun seachas an bar sin ceart? Bhí sais lúb mór ag an bun nóirtá tú an Meánchiorcal tá sé beáin níos chom le gáhéhann de. So sin an analemma sin pártadó sin an deire de nar ar chuirsíos an chuirsíos sin an analemma agus an slíon an bugan an green san spéir. Agus seo an dara seo gweilga a ggóir seachtain na gweilga, seans má go beg seo eile gweilga an mí seo éos. Tá míid cócóngrach go dtí lá eile fádraigh tá sé dachar stop a chur leis an gweilga a labhart faoi an am seo. Ach sin tá míid fós níl míid ag deire seachtain na gweilga fós táúpla lá eile fág ag seachtain na gweilga. Ach sin má bhí simagat san show san analemma an slíon an bugan an green dhéon cinnte go brúin tú an knappa listáil a gur an cinnéal YouTube seo agus freisin brú an knappa a dearan go bhhailad an show seo chun cin tú go bhfuil mé ag crothú na seoanna ceart agus mátá tú sásta fécinn ar seoanna cosúla seo teach tarnáis go dtí an cinnéal YouTube seo agus beag níos mó a gom ach go dtí sin slán go fóil.